Ahee na amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst e channel ya ni loko na ha tshami no hlamula ku nghena notification ya live ya Boy Sevenza. Ya on TikTok hey loko ni fika ni pfula laha ni hlamale ngopfu leswi ni nga hlangana na swona so ni ta mi vekela video na n'wina mi ti vonela hi n'wexe a ndzi na ku tata marito leswi hey mhaka yo tika a ni ta famba ni implicate-iwa ni nga ta famba ni jamuka laha ndzeni leyi video ni yi tshikisa sweswi twana. Vanhu mi ri petiroli yi kwihi ku na vanhu ko va ku mi layite timovha foni leyi ku na vanhu va nga ta va ta hisa movha ya mina ku na vanhu va nga ta va ta hisa movha ya mina vanhu va ka TikTok ku na vanhu va nga ta va ta hisa movha ya mina se ha leswi se swi lava maphorisa ni laha ku na tikhamera se swi lava maphorisa leswi ku na vanhu va nga ta va ta hisa movha ya mina sweswi se landzeni a nga mi voni ku na vanhu va nga ta va ta hisa movha ya mina ma swi vona ku na vanhu va nga ta ta va ta hisa movha ya mina ku na vanhu va nga ta va ta hisa movha ya mina ku na vanhu va nga ta ta va ta hisa movha ya mina mi ri i xigubu lexi kombe ku vona phela munhu loyi a fambisa hambi swo chava i xigubu lexi ta ta la hi thalena ta mi ta la hi thalena xigubu hi lexi xigubu hi lexi xi nga ta xi ta va ta hisa movha ya mina vanhu hi lexi xigubu munhu a nga ta ta hisa movha ya mina i petiroli yi ku na munhu a nga ta ta hisa movha ya mina kasi loko mi hluriwa hi beef mi le ku lweni a vanhu va ka hina yo mi hlula beef se mi hleketa na vanhu xigubu lexi u le ku pfurheni i petiroli leyiwa munhu va va ta hisa vona thyaki njhani hi ku yina tshini wu tshwa vona ku na munhu a nga ta a nga ta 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 hisa movha ya mina hi jealous hayi ka gaza ni fikile wa swi lava swi laha ka gaza ni fikile ka gaza ni fikile a ni twi mina a ni twi ka gaza ni fikile ku hisa movha yi chume buti ta xa yin'wana movha a yi tlheleli emovheni wu tshike mi nga timi layiti tana na na layiti ah kasi a mi twangi yo huwa na ka vula kwala vazo yi hisiwile wa yi vona yi hisiwile movha moya ni khomele ni swi loko ni twa ni twa loko ni swi Jumba hi vito ra Yesu na nghena laha Sebenza boy. Fala ka Gaza. Hard work. Hi vito ra Yesu na nghena laha. Sebenza boy. Hard work. Nine stop. Khoma foni mfana wa mina. Sebenza boy. Wa yitwa. Sebenza boy. Mfana ka Gaza. Ah, a va nge endli nchumu. Eh. Ya duma n'wana papa, ya duma. Golonya Eliya. Golonya Eliya. Wa swi twa. Sebenza boy. Fana ka Gaza, hard worker. Tin'we ya kene. Nine stop. Ma dya swakwe yena yi chava ku biha na kun'we ya duma n'wanani e hayi u tlhela u va vitana futhi vanhu va wena khamera ya laha yi le ku tirheni va ha cheka a va cheki khamera liya laya hi ta ha pfula case leswi swi lava maphorisa phakathi se swi lava maphorisa phakathi a nga khomangi movha laha loko a fika laha mhanyeleti u khome kwihi munhu loyi a lava ku confirma ku ku na munhu ndzeni na kumbe a va lava ku a va lava ku ni che petiroli kumbe va lava mi loko no hlamula a ni dlayiwini phela a va tshwa na movha a ta a ta hisa a ta koka mheya ni cukumeta somewhere a kota ku kuma chance yo hisa movha kumbe ta xana yi ta sindza a nga hisa cha hayi a yi nga ta sindza i nyimpi yikulu leswi hluphaku masa ku yini kona movha wa ta wu heli a ni mhani yimi na vona na a ni yimi na vona phela mina e ni nge yimi na vanhu lava mi kuma ku mina va ni pfuni hi nchumu ni nga yima na vanhu va nga ni pfuni hi nchumu se mara a va endlangi nchumu musi laha Eh? a va endlangi nchumu leswi a va swi expectini phela Eh, hayi xikwembu Movha nga ha ri kona. i movha ya toto leyi i movha ya toto ya xikwembu va ku lunghisa yeleyo nga yo le HIV musi Mm. Movha ya toto i toto wa Xikwembu lowu wu nge endli nchumu toto wa Xikwembu. Hayi mara i ti zame ti zameli. Hayi mi ni zama ya Xikwembu madala. Ku ha nchumu vanhu lava nga va tshwisa sweswi na vona. Va tshwisa sweswi va. A swi kona. Yimani hi twa camera. Ya le la 50. Eh, Mara ve ri va fanele va hi nyika hi footage. yin'wana ndhawu vona va na access ya Eh. Se hi fanele hi kuma footage. Eh, a ni a ni problem va fake tikhamera va tlhela va vula laha se ku ya pfuriwa case A nge ti hi milenge munhu loyi a Movha leyi vo yi pakisa landzelela a ta yima laya ma kuna la gate-ini la ni n'wi vonini no munhu ku na khumbi leri wa yima eka rhadi ni n'wi vonini a ringeta ku a languta mina hala so mina ni hayi jealous ku na tlela and a jealous ku present ka phone a nga i swilo leswi nga cheriwa la i yini leswi hi yo petrol ya ko leyi o leswo tima ndzilo leswi ya mara xikwembu i blessing ane yimani hi vona loko ku nga tshangi tintambu a ni nga ri ka movha wu herile a yi humangi a ni ni ku huwelela na mi ni hlamuli koko hello hello a mi ni twi a ku khiwile na hikwalaho nyangweni a ku khiwile a ku kasi ku nghena va ta hisa movha ku pfuriwa eh hayi bad a yime laha gate-ini la a yime laha gate-ini laya khumbi ro yima kahle la i bad ne a kha a tlanga ku pressa phone and ri nga na n'we miri so va n'wi rhuma va n'wi rhuma xikana la suka kona mpulani va mpulani ta ha va nge va nge tirhi swa vuloyi swa vuloyi na va tlula hi swa vuloyi hi swa vuloyi na va tlula eh hi swa vuloyi na va tlula hi vuloyi mama eh hi swa vuloyi na va tlula manje hi swa vuloyi na va tlula ngoba munhu lomu ku faki petrol faki petrol xigubu hi lexi la ta layita xigubu lexi munga hi swa vuloyi na va tlula ku lava ku tekiwa misava leyi leyiwani ku lava ku tekiwa misava xa ha pfurha lexi ku tekiwa misava xi cheriwa ndzeni ka bodlhela hi ba hinkwavo hi dlaya na vana la ku lava ku tekiwa misava leyi xi cheriwa ndzeni ka bodlhela hi famba na yona a ni kondlo wa yena hi lowu nchumu sweswo ha u nga chuhi sweswo hina hi chuhangi hina heyi ya mhaka leyikulu he mkhulu loko hi kha hi vulavula sweswiwani ni yiseliwe movha la entshweni wa ngoba le petrol beyizothi ende bm ya phe ya tikhiya ma swi ta ku ya tikhiya loko yi tshwa a khe va fambile Eh, ya tikhiya loko yi tshwa movha yin'wana na yin'wana loko yi luza i yi luza swo control ta ta ndzilo yi ve tikhiya yi va yi lahla mumurhi hinkwaswo Ya yi nge pfuni aye minjhana ani like yi lahla yes va va ni va chele petrol movheni a va tiveki va le ku chekeni ka tikhamera laha ndhawini leyiwani la Brandvich la le ku pfuneni ka vanhu hayi ta va hisi movha hisi va ha u tshwini swi lava ku se ni ku xavisa u tshwini wo wa duma wena mara swi lava ni ku xavisa movha lowu njhe ni foyine papa la ku xavisiwa private va ta hi khoma patwini swi patu va ta hi khoma a ni vanhu loko ni kha ni va byeka TikTok mi ta nghena huwa mi ta nghena huwa ni kha ni ku hey vanhu vanhu mi ta nghena huwa loko ni ku vanhu mi ta nghena huwa loko ni ku vanhu loko ni ku vanhu misava leyi pfunile ya ka n'wina leyi Ah. Xikwembu xi tirha ngo twana loko ni starta. Hey, timovha leti na to ti na mbilu yo biha mani. Twanela wa ti-start. Eyi u ta byela mhana wena ku ri ya ha duma maditwa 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 eh maditwa eh maditwa a mi dyi tivi a mi dyi tivi leti a mi dyi tivi boy sevenza n'wi noyi leti Humesa leya musi. Movha eh swo lava ku mi humesa leya hi pfa hi paki ndzeni hayi mara mi nga se yi humesa leswi nga kona i ku van'wana vo to vo to yima laha ivi ni mi pfuna mi swi vona ku Or mina ni yima laha hansi. Hayi mi nga dya A hi fambi tona ya le. Mara swi lava maphorisa leswi a ni na swi ta ku ni lwa na vamani na swi ta ku ni lwa na vamani ya hlangana khoto eh leswi la maphorisa swa ha lavi nyini Vo yi landza. Hayi khale ma va ni tlhave mavhila va tlhela va vulavula ni va tlula na vusiku na karata phela mina va ni nge vi tichomi ta vanhu mina buti va lava ku va hemba va ku va ni nyike mali a hi vanhu van'we lava va tele ngopfu a hi vanhu van'we hayi a swi lavi n'wina leswi leswi a swi lavi ti ri tinambara letiya ta lava va nga hi fonela va ku va lava ku pfuniwa va va tshembisa a va lavi n'wina Xikwembu a hi n'wana Yehovha u na matimba phela Yesu u na matimba. Xigubu lexi lexo buluka petiroli a hala ka ya hala a xi famba. Oh, u xi u xi vekele la? Laha xi ku pfurheni. A xi ri laha. Ende a xi ri ku pfurheni. U xi u layite movha layita xigubu ku ri loko xigubu lexi xi hela i ya le petrol. fanele famba. I vhete- Oh, yi vhe yi buluza movha. Xi pfurha non'weni. Eh, ivi na n'wi mi luza yindlu la. Eh, a hinkwaswo timovha. Hinkwaswo na movha luwa. Movha leyi na petrol. A ni fambi hi petiroli yitsongo na swi tiva ku ri ni fanele ni tsutsuma A yi ta halaka ya- a mi nge ni khomi hi ku ni hlongorisa kunene a mi nge ni khomi baba ni jika kevha hi 200 ni a ni khale ni kha ni famba hi swilo leswiwani Na ni hleketanga. hayi sele lowu lowu swa kahle i sele loko mi nga dumangi ni fiki ni fiki phela ni dlayeriwa ku dume bot A mara se e ni dlayeriwa ku duma ni fikile ku dumeni mi fanele loko u nga ni rhandzi loko u nga ni rhandzi ni fanele ku rhandza mina ni nge ku rhandzi u nga ni rhandzi mina never Namuntlha swa swi humelele tolweni swi. a swi ta swi humelele tolweni loko hi ya pfuna vanhu kwihi hi vele kwihi Loyi a nge te u ta protea. Hayi ku tsutsuma ku na mi nge lunghi ka ledye ledye a famba ledye bava swi fambisana ndzhaku njhani? A ni swi tivi swi nga endla va fake track a ni va vulavula hi voxe va fake track Emovheni. Emovheni. A never va mi kuma la never. A swi ko swi nga kona. A never. Va fake track a na mi xibamu na xona ma mi khoma na xona xibamu na mina a ni tshami ra xibamu na mina Ya a ni tshami ra swa xibamu misava na swilo swo tala. No ku na Ende mi dyondza na mani. Ku na khampani leyi nga kona yima ni yi foyina sweswi. Swi va mi ka xibamu na mani. A leswi a swa ha ri normal swa ha ri normal. Swa biha. No loko no xava ximovha xo xi nga ri kahle ni hayi kahle va ta ni hlongoza va ni khoma munhu fonela khampani liya leswi swi lava maphorisa leswi ya fanele ya yi fanele ya tle police. E munhu a fanele va ta kahle. Munhu fonela hayi munhu fonela yoyi ya mhaka yikulu man. Hayi a ni ni teki xidlodlo na ni teki xidlodlo phe ni thopini sweswi hi mina boss. A loko va nga ni rhandzi a va ni rhandzi na a va lava ku nyumisa Philani ni kona mina ku karhata la ka Gaza. A switsongo leswi n'wana papa phe hina hina ho tirha hina i blessing yin'wana leyiwani yima ni fonela manager ha. Hayi, a yi tshiki movha leyi. Movha leyi saseke ngopfu ngopfu. Movha leyi saseke. A ni nge he enjoy. Ni nge he enjoy movha leyi saseke ngopfu. Yi fambi hi ti-BM. Layithani va ta kota ku swi vona tiboso ta mina phela a ni fambi ni ri nexe na mina. Ni fambele nyana. U swi vone ku ri thayere ri nga la khumbini ra ma ri vulavula swi komba ku hi vo va nga fika va hisana kwalaya phela ni yi fiki ni hiseriwa khumbi buti. Serious? Ya. Eh, mina badi no hlangana na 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 swilo leswi hayi badi leswi. A wu herini serious ku hela ku hela. Va u vulavulise swin'wana kerekeni a ku u vondzilo. Munhu luya u fike a yi a hisa a yima a yima laya a ni a languta movheni kahle kahle ingaku yi yimile ma 3 minutes or to 5 minutes mina ni ri vanhu va kwano a ni rhange ni vona lavaya laya nyangweni. Loko mu loko mu huma movheni a ha ri kona. Hayi. A tsutsumile. A tsutsumile a na ta ku hiseni ka nqolo la. A tsutsumile. A ta ta ku hisa a ta ta ku hisa ina nsimbi ya mayini. A wu herini hi ku loko ni kha ni huwelela ni le ku twiweni. A ta ta hisa nsimbi ya mayini. A va nga Landza va mu nga ri kona phela a yi helile. A wu helile. Ha mara ya ni thyakile ne. Xikwembu xi kona ma swi tiva. Hi ta bula kahle hi foyini mfo. Machakufe buti. Hayi, i ta ndla njhani n'wana ba? Hi ta bula hi foni hi nga wari. Hi lava bishop, hi lava bishop, ni vo bishop la. Ni vo bishop la. Mani ka ku sungula. Yeah, man. Khumbi ni ku a leswi no problem. Mina na vurhongo mina a ni chavi sweswo. A ni leswi i power yo komba ku va hluriwa la. Phela loko mo za mi teka swilo swa netiweke mi swi vuyisa ka live. Va vona he Sole. Ya na Va swi byele ku vona. fambana laya. Va swi vona va byerile. Eish, ka tika yo. Eish. Hina hi yimi laya buti. Laya va chavile laha ni ku na tikhamera. Mara movha nga movha nga yi remove kwalaho maphorisa va nga se fika ne. A borhi swona leswi. Ya va yimela maphorisa va fika ma yi khoma khomi a ni swa ndla khome a siye ti-fingerprints kwala visa luya. Ni ri tiyo ma. Ey, ni tshwere tiyo so. U mi ri ni tshwere tiyo. A ni ku ntima ni ku vito ra Yesu Xikwembu. Movha ya durha vhele hi vanhu va ka hina. Ya westa 200 something. Durha ngopfu. Loko hi xava bike ya 150 ni ya spenda how many? Phela loko mi xava a hi fanele mi xava 150 ya spenda No, a va fambi va ri voxe va le endla sweswi. Byo duma na byo movha leyi. Eh, wa mina no pfula no mi za mi twa tape ya movha leyi. Hi madala ma swi ta ku vanhu lava felela hi. Va lava ku mi ni twa hi vona. A va ni pfuni nchumu mina. Va lava ku ni twa hi vona tigiga va ni rhambi va lwa. Wa wa hlonipha va nyika attention va lwa. U tshama na vona va ku tshembisa swilo va nga ku endleli u i xini lexi lavaka xona. Hayi hayi hayi. Ni nge ni nge ni nge zi ni nge inani. Ni tshama ni va byela vanhu va ka Gaza. Loko swi voniwe hi n'wina mukhalabye a mi ta ku hey boy sevenza wa hemba. Ma swi vona? Eh? Se a va hisa yini kahle kahle laya buti? A ku tshwa petrol a ku nga tshwi movha. No, mi nge yi nge yi nge pfuri. Petrol yi la. A yi a yi pfurhi movha va a yi pfurhi a yi pfurhi ya ni lava ni lava yina eh ku na xitedi la ni komba u teka ni komba mi teka xitedi leswiwani mi cela ku xa mi ni ta nusa swilo leswiwani hala wa ta hela ni komba ku ta na unlight mfana wa mina teka xigubu lexi. Xigubu hi lexi xigubu hi lexi tlhavani xigubu lexi hinkwaswo xi tlhaveni hinkwaswo xi tlhaveni kwa mi chela na mbilu leyiwa chela na mbilu leyi. A hi nchumu leswi bava hina hi hi tirha vuloyi hina a hi nchumu leswi nchumu leswi xigubu hi lexi bava xigubu u u u u phuti ni kombela ku mi ta mi ta ni layithela ni teka yin'wana hayi mi nga se teka swa ha laveka misava yana hayi liya ka n'wi yi tshikeni ta hala la yi tshikeni liya laha mujaratini yi tshikeni hayi ta hala ni ta teka la ni ta haletela la. Ya movha ya pfurha a yi huyi. Ma swi vona ku va hayi ku duma ni dumile ni nge rhandzi vanhu va nga ni rhandzi wa ni pfuna hi tigigina xo sungula a va ni nyiki tigigi boti va lava ku ni miyela ni ri na power power hambi wo dlaya u nge nani a ni problem hi vuloyi mi nge lunghi na copa mina mbyale bava. Sweswi la loyi la ku bani heta na vana sweswi leswi ni nge ni mi ta swi twa matala mi ta twa ti-accident bulu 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 back to center ko yi vava ngo ya mina mi ni deal hi vuloyi bava sweswi hinkwaswo vuloyi leswi i vuloyi hinkwaswo sweswi vanhu ni nga na swona ni deal hi vuloyi mi ta twa ku bulu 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 hinkwaswo a na kaneta mina mi ni deal hi vuloyi bava. Masi wa ni n'wi bot loko ni mi byela La famba kona ni ku la. No ni ku ni lava ku pfuna mhani ya hi na deal ya vuloyi bot. Ni tsala munhu swi ri kahle kahle hi va hi kha hi landzeleriwa ivi loko masiku namuntlha u hlulekile swi ri kha hi va hi kha hi landzeleriwa namuntlha u tsandzeka ku nghena a vona ku na munhu. Ku laveka xibamu. Ku na minkarhi yo tala ku va kha ku ta vanhu va swi va swi ku ho ku na A va n'wi a va n'wi guli easy loyi loyi loko va a va xikombi. Vancheripiwa. Hoy problem he bot ni nge rhandzi vanhu va ni pfuna hi yini u nga lavi ku hloniphiwa ka Gaza u ni pfuna hi yini maphorisa a ndzi va foyinela.